sikagoi hapa hama por ngana tan logini borong no abo tamni bagai rong kha chong kon si saimia chong thulai tonga musori hamia koitan joro rombai sari noitawa saboram abo thana rok tongo gari khengsa angai biasa rok tongo gari khengni tango borok gari khengdam tango biasa rok baya ko meke buri botongo bongni police ok misingo angkat ke thanga konse keno bo sajaya chini bedbera rok sikago hablai kena chong saimia chong muki thang dongha anga chini chong thu tamani nog doga rok sikaka bera rok sikagoi daka chapa khaiya konse te ani busra ko suno hingkai silai thon lai dongha borok silai chagrai yo hingkai atika kone ani busra ko suno rom tu kone nokra bo busari tempika rom bo nokha hingkai ani busai no hingkai borok rom bo trang si thangka gari dawo ya kone chonga so anga manang mani kokthai japon sarang di tamni bagoi trang butai tamong chong kun saimai amo tamano asami da rom no butai tam khai hini ang songmaji chong songmani chono si yong kokai kang thamai uborok daka chapa khai haino police rok police noglok jaton sika kang thamai kha buni jote nini busai no je majra re wiro mane nini busai tamo khai emne ani busai kunu khlai ya tabo ba hano nogo tongo ngai abo agira ko kunu aba hairo kunu samusitra tango hne da aba heke rom agi logo kunu samusitra ro bo tangya bo nogo mangno tongo ereng tomani no nogo thangi rom yo na tabun norok tabun nai mon thangni sago nok tam sircha mung sircha nai eba tam khani ni busai rom dang mani no tei norok tabu ni busai no tlang na phai norok tene o champar pe so jong jin busai no tlang na ni no phayo mani bongni ko khaya ko nei no tlang na ni phayo tai khoro busurok tene oro aba haing na jodi sonin busai no roha ga norok bus kango saba tam khanai chaba khali na ang bini ko joto rong no sahare ya ko nei ang oro ko